Namaskar jotono. Hambai jotono. Study de. Tini onek din por chini Facebook live o ang tini ma phaikha. Karon wngkha chwng nai, chwng khnakha 5 December je Tripura ni BJP, Bharatiya Janata Party, orthat Bharatiya Janata Party ni kaisa songothon tongo je Jonojati Morcha, obo chini MDC Bidyut Debbarma mung rwi kwlangjak juta muja party. Chwng khnakha chini Raj poribar ni chini raja no, chini Rajbari no, chini mukumu hukumu no je borok 5 tarikh o raja no gherao khlainai othoba Rajbari no obo khlainai. Ang tini sanani muchungo jara jonojati ni jara netritwo tongnai rokno, jara chini sara Tripura rajyo ni Tiprasa rokno ang sana muchugo. Chwng tini bibinno rajnitik dol khailaiwi Tripura rajyogo A theke suru khaiwi Z porjonto Ingreji 26 ta okhor pairwgwi chwng party khailaikha. Party khailaimani poreo chwng kebo bo CPM khaikha, kebo bo Congress khaikha, kebo bo bibinno ancholik dol khaikha, onek party ni bo chwng naikha je kebo bo jati ni bagwi, somaj ni bagwi hinwi chwng onek kichu andolon khailaikha. Ebong kebo ba montri, MLA joto kichu khailaikha ba daitto nalaibaikha. Kintu chwng naikha chini Tiprasa rokni bagwi, chini thinang ni bagwi, chini odhikar ni bagwi, chini right ni bagwi, chini je solution ni bagwi kebo samung khlaiya. Tobe chwng tini naikha, chini Tripura rajyoni chini bubagra, chini Tipra hani je thinang, chini Tiprasa rokni thinang, chini 184 jonani je rajani, chini last bubagra, chini bagwi Tiprasa rokni bagwi, chini Tripura ni je manthai ni bagwi, chini bukung bara ni bagwi, Tripura rajyoni jati, jonojati, Tiprasa, Bangali rokni bagwi, jotoni bagwi tini bo samung tangwi tongo. Tini ang sanani muchugo, Rajbari keboni doliyo party office ya, Rajbari kuno Tipra Mothani party office bo ya, Rajbari CPM ni party office bo ya, Rajbari Congress ni party office bo ya, Rajbari kaisa chini 184 jonani rajani mukumung, hukumung chini ekta proman obo. Jodio agami 5 tarikh, 5 December o Jonojati Morcha ni netritwe orthat BJP ni netritwe Rajbari o jodi kuno karone gherao kormosuchi othoba kuno obhijan rajano je obo khaini hi borok je sago, ang sio Jonojati ni kuno himot kwrwi. Jonojati Morcha ni sara Tripura rajyo, Jonojati Morcha Tripura rajyo kuno Jonojati Morcha kwrwi. Jonojati Morcha mane juta muja party, kisu subidhabadi netritwo rok, borok rangni lub bai, khomotani lub bai, MLA ni lub bai, tini jutano mukut swnamwi, rangchakni mukut, rangchakni tupi swnamwi tongnaibo kwbangma tongo BJP party o. Kaje ang tini sanani muchugo, ei je Bharatiya Janata Party Tripura rajyoni borok rokno tam khlainai, goto Bidhan Sabha nirbachono vision document-er madhyome borokno protishruti rikha, rega ni rang 340 taka khaini hin sagwi tini sara Tripura rajyoni rega sromik rokno tini bosoro duibar tini dino duibar phutu bujak rikha. Briddo bidhoba bata, bikolongo bata, ondho bata, dristihin bata tini 2000 taka khaina hin sagwi sara Tripura rajyo hajar hajar bikolongo, briddo bidhoba bata tini cancel khlai rikha. Tini Tripura rajyoni Bharatiya Janata Party je jontrona party rok. Obo Bharatiya Janata Party ya, obo Tripura rajyoni jontrona party se, bekar jontrona, kormochari jontrona, tini jubok rok jontrona, bibhinno bhabe tini sara Tripura rajyo bari bari jontrona, nari jontrona, nari nirjaton, khun, sontras, tini 6 bosorni sisu theke suru khlaiwi 60 bosorni briddo porjonto tini rehai kwrwi. Tini dui sontanni chwrai mangnwini boma theke suru khlaiwi ekdom bwrwi 6 bosorni chwrai porjonto kuno rehai kwrwi. Tini sara Bharat borshoni, sara biswoni ek nombor sthan wngkha je 5 bosor BJP sorkarni amolo tini rape, nirjaton, khun, sontras, churi, dagati somosto bisoi tini. Prottekte blogo tini lokho lokho taka kelenkari, koti koti taka kelenkari, unnayonni name tini kelenkari, je poristiti. Abono bai tini sanai, Chini Tripura rajyoni thinang, chini Tripura rajyoni bobisot, chini borokni bagwi ekmatro chini bikolpo Tipra Motha. Chwng kwbangma oboni bagwi MDC, MLA khomotano torjak yagwi chwng tini Tipra Motha phailaio. Tini ang sana nanai sara Tripura rajyoni kokno ang tini saya. Agami 5 tarik ba 23 tarik phano wngthung, 5 tarik phano wngthung. Kuno karone Rajbari o jodio borok Rajbari no obo khainani thangkha hinkhe, sara Tripura rajyo goto IPFT ni je amolo Bormura pahar ba je obogo tini 18 din, 19 din andolon wngo. Ekdom onirdisto kal andolon wngnai. Sara Dhalai district jure Assam Agartala sorogo tini Kumarghat theke suru khlaiye, Choroibari theke suru khlaiye, ekdom Dhalai jelani Dhalai simana sara Tripura rajyo Assam Agartala sorok ochol khlai rwnai tini chwng chini Tipra Motha party rok, bishesh khe Dhalai jela, kuno bazar, kuno netani nok, kuno montri, kuno MLA ni nok, chwng bono tini block khlai rwnai chwngbo. Abo poriskar, jara chini jubok bairok twi tongdi, agami dino Tipra Mothani je khomota, Tipra Mothani phan, Tipra Mothani je shoktisali bwswk tong, agami dino chwng proman khlai rwnai, chwng sio paharo BJP rok kwrwi ebong BJP rok kobor wngbaikha, sara Tripura rajyo kuno Bidhan Sabha ason ekta ason bo BJP ni kuno nichit kwrwi. Oboni bagwi tini ang sanani naio, jara ani live nai tongnai, ani jubo bai rokno, ani jara Tipra Mothani jara warriors tongnai rokno, TWF ni jara abo chini mohila boma bodolni jara netri tongnai rokno ang naio, agami 5 tarik jodio chini Rajbari no, Rajbari kuno party office ya, chwng tini kha sijaknai nangkha. Rajbari jodio kuno karone jodio gherao wngkha hinkhe, chwng sara Tripura rajyo prottekte BJP ni MDC, MLA theke suru khlaiwi ebong chini Tripura rajyoni je Assam Agartala sorok, chini jatiyo sorok porjonto onirdisto kalo bon wngnai, joto gari gura joto cholenai, obo kintu thapla chargwi chwng khlai rwnai. Poriskar kok, tini oro tini sai khai.